Malawi Brief. Zikuoneka kuti ku DPP sizikutha pamene Comrade Mtanywa waululaso zinthu zina zomwe zakhala zikuchitika kumeneko. Tikhalire limodzi kuti tiuzane chikuchitika nchani mdziko mwathu, nkuteka anthu ena ali maiko akunja kufuna adziwe zimene zikuchitika kumodzi. Ife ali Mpopo FM timathamanga kulowera apa ndi apa kukatenga ma information kuti taziwise anthu zona zenizeni za zimene zikuchitika mdziko mwathu, kaya ma department aboma, kaya ndi makampani, kaya ndi ma business osiyana-siyana, komanso kuzipani kuti kumene kuchitikako ndi chani. Choncho nkhani zimene zaku chipani chija cha DPP, komanso ndili ndi nkhani zimene zagwa ku chipani chija cha MCP, komanso ndilowe maofisi ena aboma. Now this is Comrade Mtanywa on Mpopo FM. Wina kuna mission kulibesha wina amenanga site ziko apart from achakwera ndi achilima. Idewa nika komanda wanu woma kumusha ma comrades awili wakuti comrades aja tinapita kuseo ndia Malawi, tinapita kuseo tumafuna zintu zisinte. Ndia akangopanga zwa cha DPP hizi sawa zakuti msaelekezi matenda amene wachatuka nao. Yema comrades takale meseni ndipo mkafuate mao nyinji. Viva comrades, viva! Viva Malawi! Zinali choncho munthawi imeneyo pamene chipani chija cha MCP chimakonzekera kutenga boma. Amenewo ndi Timothy Ntambo atamenyamenya nkhondo anapezeka zonena kuti anapasa kaudindo kamene sikanaonekenso kumene kanathera. Izi tikufuna zizikhala zisanzo za boma limene tili, kunena kuti zinalinso munthawi imeneyoyo anthu amaona ngati kuti sichitike choncho, koma sizinachitike choncho. Lero boma lija linabwereranso kunja. Pano tikunena pano ali kumanda. Pano tikunena pano ali kumanda akulilongwe girls. Fuso nkumati ya DPP mufuna mbwerere kumanda akwechechae. This is Comrade Mtanywa on Mpopo. Lero Malawi akumakhala mumabao kumapera mabota abakiri Mulusi TV. Akuti pakalowa mbewa ndisireni ndipanga ndekha. Izi ndi zimene akupanga achipani chija cha DPP. Pakalowa mbewa ndikumba ndekha. Njoka ikalowapo abale nthandizeni. Sinali choncho munthawi imeneyo. Uku abakiri TV akulowera uku, mbali inayi Comrade Mtanywa akulowera uku, mbali inayi uku Abonika Lindo akubwera uku, mbali inayi Alaitoni Mangocha akubwera uku, mbali inayi nawo achinamunya nane akubwera kumeneku, mbali inayi Don't Trust akubwera kumeneku, mbali inayinso akumenyera uku DJ Kangaude Lufeyo. Uku tikumva Kalunga Boys nawonso akumenya mbali inayi tikumva Mtolo, mbali inayi tikumva Steve Chimwaza, mbali inayi tikumva Gulachi na Aida Mazinga, mbali ya uku tikumva kumenya nkhondo kunena kuti DPP ibwere mboma. Ndi ambiri mbali inayi ndekuli Amalawi ochuluka amene
sindingathe kuatchula akuthyolo akumulanje kuti koda president kulilongo apita liti ali aigangata ali bize kukonza za kulilongwe APM popita kulilongwe kuoneka shasha chifukwa jani gangata kulilongwe anayima ndilinga koma lero kuti mukafuse anyamata amene anapanga kunena kuti APM akabwere chigawo cha pakati akacheze ndi amalawi akaduse mu mzinda wa Lilongwe opanda vuto lina lilonse. Chachitika ndi chani lero kuti mwafuse mukaimba telefoni akumakuza kuti chani akuti sakuyankha. Tizikumbukira kunena kuti iliponso nthawi imene tisafune gulu limene lilili kuti lisathenso kutithandiza kuti zathu zitichitire bwino. Pali Mpopo FM tikuti timabwera nkwauza anthu zimene zikufuna kuchitika. Choncho chigawo cha kumasana kuno amalawi ndibwera ndiyo kuti tiuzane bwinobwino chifukwa tikumva zambiri zimene zikuchitika mu dziko la Malawi zomvetsa chisoni tikuyankhula pano mpaka natu zafika pa Japoni na kuti akuchipongozi akuchipongozi nawonso akubwera kuti ati kulimbana ndi comrade Mtanyiwa akuchipongozi. Ndendi ufuna akuchipongozi watamvere limodzi kena kuti ngwayankhaso mawu amodzi achipongozi sindayankha mawu awiri ayi mawu amodzi okha achipongozi. Mpopo FM muli bwanji nonse kulichenza mwazuka nonse patauni yathu ya Luchenza anthu amaboza nonse mwazuka bwanji. Ndamumva Mtanyiwa akunena zache akunena kuti minister wina ku Luchenza wagula malo 100 million 400 million kana milioni angati. Ino anthu apa Luchenza makamaka ino azibambo musiye maboza muzipanga zanu. Mufuna ponsepo wakulephera kuti achule kuti ndi chipungu. Komanso mtolankhani wankulu pa Luchenza pano wabambo ndi mamuziwa. Siku ina ndizanyulana naye. Mukajambule nyumba ya chipungu imene anamanga asanalowe MP. Muntumizire Mtanyiwayo. Ena anu mukhala pa marenti. Mukusowa ndi nyumba yomwe yokhala. Bola ena futi makhala pa zisakazala zathuzi. Osadandaula kuti mwezi ukatachipanga bwanji. Koma inuyo muli pa renti. Mashopu anu ali pa renti. Mulibe shopu yanu kuti mungaloze kuti ndiyi ndimagwirira ntchito yanga apa. Koma maboza kutola nkhani ndi kumatumizira Mtanyiwa wanuyo. Mumuze Mtanyiwa mweyo panonso ndikubwereza siku linaso nanena. Sikuti iye ujakuopedwa iya yolowena kuti sikuti akufuna drama. Siku lina iye mweyo pa airpompa anazanenaso za dramazo. Kuti ndaenda kupangirani izi koma simunandipase chilichonse. Lero akwanena kuti sikuti ndifuna drama. Akamanena kuti minister wina pa Luchenza akuthandauza ndani. Ndienda nena kuti iweyo ntolankhani wekajambule nyumba ya chipungu tumizire Mtanyiwa imene iye anamanga asanalowe ndi MP omwe anamangira drama zache. Ndiye upite ku Lilongwe ukajambule nyumba yache ndikuloji kwache ukamtumizira Mtanyiwayo iwenso mwina sunafike ku wafusi anthu amene anafikako asanalowe MP kuti anamanga ndi drama zache. Ndiponso ali ndi business ata kukhala ndikumadya mpaka na moyo wache onse ngati mene ndimakhalira ineyo. Inenso ndidya moyo wanga onse mpaka na kuzafa. Osampempha munthu olonjere olosopo olo maboza. Ndiye iweyo ukulu ngati iwe mimba ili pri uko tasa pa Luchenza pano kumamuza Mtanyiwa maboza. Manyumba atatu onsewo malo atatu onsewo agula chipungu ndi ati. Ife tisamagule zinthu masiku ano kuopa kuti mumuza Mtanyiwa kuti azika pa air kuti kaya ndi chipungu kaya pongo zache kaya lamu ache agula malo tizilephera ife kugula malo. Kuopera iweyo maboza ako kuti uzimuuza Mtanyiwa uzimuuza ndipo sunati umuuzabe chifukwa zilizigulabe. Ena fe ndinaphunzitsana ni mabwana ata kugula Luchenza yonse ngati usaziwa. Luchenza yonse ndikuigula atheka kupanga zimene zozo. Mwana mmozi wa ineyo atha kupanga zimene zozo. Ndiye usiye mistake yako iyo chifukwa tsiku lina tizakupasamula.
Yankho za dziko lapasi za chabe-chabe, za dziko lapasi za chabe-chabe. Palibe amene asapite ndi chuma, palibe amene asapite ndi chuma. Kunali anthu olemera, kunali kamuzu kundira kuno. kunali chinakanaka anali ndi zigayo pati pamene analibe chigayo chinakanaka wakwa chinakanaka kumulanje ali kuti zigayo anazitenga. Chuma tingakhale nacho sitizapita nacho kumwamba, komanso chisakhale chowasausira anthu mtendere. Ubwino wake zandisangalatsa kunena kuti akuti antanyiwa sikuti atchula dzina, antanyiwa sana atchule dzina, koma abwera okha nkumalitchula dzina. Amene mukwacha apongozi anuwo ife tikwaziwa sana kakukwatireni. Apongozi anuwo amene mukufuna musatukwanira anthu muluchenzawo ife tinaziwa sana kukwatireni. Ndawu imene ali Rastaman inu mukuziwa zonota anali Rastaman apongozi anu. Anakusani kuti apongozi ine nali Rasta. Nachoka kuno male mbambo wanga atamwalira mazibuka napita kwa America anakuuzani history. We know him more than you know him. Choncho mai ife sitingatai nthawi ndi chuma chanu inu khala nacho ni chuma chanu zijani tidikire tsiku limene musaseke maso kunena kuti kodi amayi aja amene amayankhula tsiku lijaja chuma chija aenda nacho apita nacho mmanda. Iguleni luchenzayo muchuke ndinu, iguleni luchenzayo kutelo kukwachondeso tikugulisaso chonde yose tikuigulisa muigule, mangunda tikuigulisa muigule, nanga santhu olemera lomola tikuigulisa muigule. Makobira akachuluka mugule malo onsewo, kunguludiso kuli malo onse akugulisidwa mwagule, nanga simukoza kugula china chili chonse. Koma chosangalatsa nchonena kuti akomredi Ntanyiwa sana chule dzina la munthu. Male Ben Longo ananena kuti menya galu kuti mbu yake atuluke, ndi mbu yache watuluka. Limpopo ndi komredi Ntanyiwa pa Limpopo FM. Kumati na Ntanyiwa ijomo ndikafuna ine muzanga lulandu usati muzabisa iya ndonazo muzizi chua zina usati muzabisa iya fuka mukabisa ndikuti naso mukulakwisa kwe musiri kujatu manga lulandu machula mayina wina aliyese mamuchula zina apapa mukuleke aje kumuchula zina muzachula zina aziziwa kuti akutisiwa kuti tikupanga zako tukuba Umoto ndimene akunenera Malawi akuti zopusa Malawi sakuzifuna. Ichoke zikaonongeka tikuyenereka kuti tiyankhule chilungamo. So ife pali Limpopo FM tikuyendera chilungamo. Ine kuphedwa ndilibe nako ntchito, ndifa aluza kwathu inu mupitirire tione ngati mukhaleso paziko panonso muyaya. Ife tinazipereka kale timayenda oku 5 akutero timayenda oku 5 timadziwa zonoti olo kungofika paluchenza apo kungokumana ndi munthu kuti angonena kuti Ntanyiwa uja ndo mwala ubwera legeni ibwera ena atulusa mfuti zopanda license timayenda oku 5. I don't mind, I don't care. Ndiye ine chilungamo Amalawi chigawo cha kumama kuno, chigawo cha kumasana kuno tati tiyambe chonchi programu yathu ya nkhanga zaona.
ndikudalira ndikuthamangira ku chipani chija cha DPP. Sindichisiya chipani cha DPP chifukwa chani? I fought for it to be in a government. Ndipo aliyense ndi mboni ku Malawi kuyambira president wa dziko mpaka na kumene kumalekezero anthu amene anakaponya mavotiyo chifukwa amamva zoyankhula za Bakiri Muluzi, amamva zoyankhula za Ntanyiwa, amamva zoyankhula. Lero tisasanduke zisiru. Mmene tinapangira kuti DPP bwere mboma, tipangiranso pano kuti DPP tipirire mboma, ka DPP yo ichosedwe mboma, ife tipanga. Nditokoze inu aku DPP, ndifuna ndizitokoza, ndizizuzula komanso ndizibwera ndichitokoza. Ndifuna ndikutokoze nonse aku DPP amene mwakhala mukundimbira ma telefoni ndikatulusa ma audios onse kunena kuti comrade Ntanyiwa more fire, tikufuna chipani chathu chisapange zofoira, ife zona kuti tituluke mboma sitikufuna. Ndipo usasiya anthu amenewa ndikwayankhula kuli bwino anthuwo achosedwe abwera anthu ena atumikire DPP. Let me tell you, a DPP ngati mmazidalira lero ndifuna mmaziderera, ndifuna ndikuze ku DPP. DPP ndinu chipani chimodzi chimene mmakhala ndi administration yabwino, administration imene dziko likaona limatha kuona potential, limati likakhala kuona kona iyo ndikumuona George Chaponda, ndikupita kukaona kona iyo ndikumuona Mwanamveka, ndikupita kukaona kona iyo ndikuona Ben Pili, ndikupita kona iyo ndikukaona Gangata, ndikupita kona iyo kuli achina Clement Mwale, ndikupita kukaona kona iyo ndikukapeza kuli achina Chisale. Administrative massive yonera kuti ikhoza kuyendesa dziko, koma sindikudziwa vuto lenileni limene mmakhala nalo ndi chani. Kuzimva kunena kuti ife ndi ife. Ngati Amalawi samakuuzani, ine ngati mmodzi mwa Amalawiwo ndifuna ndikuuzeni kuti you are the best administrative imene mukhoza kukwanisa kulilamulira dziko, angakhale kunena kuti muyaya, koma nonse mtabwera pamodzi ndikugwira na manja. Muli ndikuthekera koma vuto mukudererana. Ku DPP vuto mukudererana, mukamona uyu ayi uyu ndiye iyayi, mukamona uyu ayi uyu iyayi, mukamona uyu ayi koma uyu iyayi. Ndifuna ndikuuzeni kunena kuti tiyenereka tizimthokoza ndikumuyamika Mulungu nthawi zonse potipasa APM kukhala mtsogoleri wathu. After ma president onse amene tinakhala nawo, Malemu Bingwa Mutharika kutisiya, Malemu Kamuzu kutisiya, Mulungu wakhala akutikondera Malawi ndikutipasa atsogoleri onena kuti amakhala ndi umunthu pa anthu. Tinali ndi Bakiri Muluzi anali ndi umunthu ndi anthu, lero tili ndi Peter Mutharika amene ali ndi umunthu ndi anthu, koma anthu amene amagwira ntchito ndi president chimavuta ndi chani? Ndikuyamba kusintha zinthu poyeraera. Dziko pano likuyamika Mwanamveka, dziko pano likuyamika Anavicha, dziko pano likuyamika koma anthuwo akachoka ndikupita uko akupanga zinthu zosachita bwino. Ndeine ndikufuna nditese zimene zikutipipiko chifukwa Amalawi andituma akuti ndizibwereza Amalawi akuti sonena kuti iwo abwerereso ku MCP sakufuna, ndipo zonena kuti MCP zabwerere mboma sakufuna. Zitengera inu aini yake kutipipiko ndikupanga chinthu chimodzi ndikubweresa umodzi. Choncho ndifuna ninene kuti ndakhala ndikunena kuti Amalawi sakufunanso kuti chipani cha MCP chizabwerere, koma zikuonesa kuti a DPP simunaphunzirepo kanthu kena kali konse. Kumanda munali kuja kuma kusangalasani ndimanena kuti tiyeni tapase Amalawi zosowa zawo, koma kodi kuwapasa Amalawi chokudya ndekuti tathana nawo? Tikapasa Amalawi chokudya ndekuti Amalawi aja tathana nawo? Amalawi aja basi tilibe nawe ntchito? Amalawi tu akusowa zambiri. Amalawi nawonso akufuna atakhala ndi malogona abwino, akufuna Amalawi atamavala zovala zabwino, apart from chakudya chimene mukuwapasa Amalawi.
ndimafuna ndipemphe chipani cha DPP. Ndikumva kumene kuti kuli makampu 7. Makampu 7 onsewa achani. Makampu onsewa 7 achani. Mlemekezeni mai Jenny Ansah. Jenny Ansah analipa ballot paper kusankhidwa limodzi ndi APM. And the APM anasankha amai Jenny Ansah for the reason being. Inatu ni maona ngati chipani chonse cha DPP ndibwezi chikumchita support Jenny Ansah to boost up also chipani cha DPP. Komano mukama mponya miyala Jenny Ansah, are you boosting chipani cha DPP kapena you are demoralized chipani cha DPP? Tieni tichite boost chipani cha DPP pochita boost wina aliyense amene ali wa DPP. When we see Mwanamveka tichite boost chipani cha DPP. Tikaona Benipili tichite boost chipani cha DPP. Koma ngati tikamona muntu mmodzi tidane naye sichite bwanji makampu mwachisanzo Mwanamveka akhale ndi kampu yawo koma nda DPP. Benipili akhale ndi kampu yawo koma nda DPP. Bright Saka akhale ndi kampu yawo koma nda DPP. Anamalomba akhale ndi kampu yawo nda DPP. Achapi Muhango akhale ndi kampu yawo koma nda DPP. Awonso akhaleso ndi chipani chawo koma ndi DPP. Tonsefe tipezeke kuti tikugwebana ndi mai Jenny Ansah. Are you sure guys? Nje kuti DPP ipita patsogolo. Amalawi kunjaku sakufuna zimenezi. Amalawi chimene akufuna ndinonse mbere pamodzi. Ndimanena mobwereza kodi mukufuna APM siku limene azizanena kuti ine ndikusiya ntchitoyi, ine ndikukapuma ndikukakhala pansi. Mukufuna azapite ndi chipani chomwe cha DPP. Amalawi anakudalirani. Zili ndinu kusazidalira koma Amalawi akudalirani. As I said earlier on, you got massive administration imene ingatumikire dziko la Malawi. But are you sure mukufunanso Amalawi mwasike mmene momo? Chipani cha DPP Amalawi ndi chimene panopa akuchikhulupirira koma aini yake simukuzikhulupirira. Mukudziwa futo mwachulusa kuzikonda azisogoleri aku DPP. Pamene muli pampandopo mukuona ngati kuti muzakhala pompo mpaka muyaya simungakhalepo. Kumbukirani kunena kuti panali pamene popo Richard Chimwendo Banda amene anthu samakhulupirira kunena kuti Richard Chimwendo Banda angachoke. Olomwini wake Richard Chimwendo Bandayo amanena kunena kuti 26 podalira mathematic machine koma anthu tinayikhwefula mathematic machine ichi lero ali kunja kwa boma. Lero kunena kwa anthu akuti ali kumanda. DPP zona mufuna mubwerereso kumanda. Manda ako echechai. Manda ako echechai kapena manda ako liwonde. Ndikumene mufuna mubwerere mukakhale. Ndiro kumva chisoni. Ndani amene anayambisa? Ndani ku DPP ko anayambisa? Kwa itanisa amai Jenny Ansah ndikunena kuti apange resign ku vice president. Ni ndani? Ku DPP ko ndi ndani anapanga chiganizo chonena kuti mai Jenny Ansah abwere azapange resign? Apange resign chifukwa chani? Mai Jenny Ansah, she is not going to resign. Anasankhidwa ndi Amalawi, analipa ballot paper, Amalawi tinakaponya mavoti. Asiye ni mai Jenny Ansah.
ndichani chimene mukupanga u DPP? Ndani amene anayambisa pamene Mai Jeni Ansa ananyamuka kuti akaperekeze mtsogoleri wa dziko lino pamene amachoka mdziko la Malawi? Ndani amene anayambisa kumkaniza Mai Jeni Ansa kuti asaperekeze bwana wake? Zimene zikuchitika ku DPP. Ino anthu amene machikonda chipani cha DPP. Mai Jeni Ansa anakanizidwa kuti asaperekeze nawo president a dziko la Malawi. Ndani anayambisa? Nkhani zokhumudwisa, nkhani zomvetsa chisoni. Zimene zitazisiyani, musatibweresere matsoka. Chipani cha DPP anthu akuchikonda, musabwerese minyama kunkakamiza Mai kuti alembe kunena kuti ine ndatula pansi udindo. Chotulira pansi ndicha wanena ndinda Amalawi ndi amene anamusankha. Zirekeke zimenezi. Ndili ndi uthenga wanga omaliza ku chipani cha DPP. Uthenga umenewu ndikufuna upite kwa Mai wa dziko, First Lady. Uthenga wangawu ndikufuna upite kwa First Lady Amai Gertrude Mutharika. Amai Gertrude Mutharika, mundimvese bwinobwino uthenga wangawu. Kunali First Lady amene anali Agalista Chimombo, amene muchiyankhulidwe china tikhoza kunena kuti anali sister in marriage, amene anali akazi awo amali mu bingu. Where is she now? If I would like to ask this question, where is she now? Ali kuti Agalista Chimombo, Mai Galista ali kuti? Uthenga wanga kwa Mai Mutharika, andale asakupepereseni, andale asakupusiseni, mwafuse akazi amalimu achilima. Andale ose amene anali kumbuyo kwa Chilima lero samaona Amai Chilima ngatiso Amai Vice President. Andale asakupepereseni, andale asakupusiseni. Mai gwirani ntchito yanu ngati First Lady, musalowerere kwambiri zandale mukazilowerera akupusisani. Lero Mai Chimombo akulephera kulandira ulemu ngati mkazi wa malemu bingu, mkazi wa president amene anali First Lady opuma. Lero angoenda mtown ya Lilongwe, alowera uku ku Bandiro, alowera uku apita ku area 49, apita ku area 47, apita ku city center. Mai ndikufuna muzalandire ulemu wanu mpakana. Pamene muli ndi Peter Mutharika, anthu apitirire kukupasani ulemu, musazichose ulemu wanu. Ndimakukondani, ndichifukwa chake ndikupasani malangizowa. Anthu ena sanga kuuzeni, anthu ena azasangalala kukuonani inuyo mukuvutika, mukuzunzika. Ndiye ndikufuna ndikupempheni Mai, inu Mai wa fuko, gwirani ntchito yanu imene muyenera kugwira ku State House, imene boma lingakupaseni kuti mugwire, koma musalowerere nkhani ya ndale ina iliyonse, musayilowerere. Isaononge mbiri yanu, isaononge umunthu wanu. Awa ni malangizo aulere kuchoka kwa ine Comrade Mtanyiwa. I love you. Ndipo mwauze ana anu asalowerere ndale simaonesa uchitsiru. Ndale simaonesa uchitsiru. Ndikukupasani chisanzo cha Galista kuti ali kuti momoti alandire ulemu wake ngati amene anali mkazi wa president. Akulephera kulandira ulemu umenewu chifukwa chonoti anamvera andale ena kunena kuti iwe tabwera tizipanga izi. Ndikufuna ndikupempheni Mai wanga, Mai wa ulemu, I do respect you, ndipo ndizakulemekezani ndi banja lanu lonse mpaka kalekale. Mundiperekere moni kwa atadikira Mutharika pomaliza uthenga wangawo. This is Comrade Mtanyiwa pa Limpopo FM.
ndikufuna ndithamangire ku chipani chija cha MCP. Uthengawu ndikufuna wapadera, uthenga wapadera ufuna upite kwa Lazarus Chakwera. Uthenga wanga ndwotere kuchoka kwa anthu amene amachikonda chipani cha MCP achakwera anditumizira uthenga uli pa pepala ndaulemba kuti ndisaphonye. Uthenga wapadera opita kwa Lazarus Chakwera. Dear Comrade Ntanyiwa, ine ndine wa MCP ndimakusatirani bwinobwino ndipo mwakhala mukuyankhula nthawi imene chipani chathu chimalamula, ndipo ndikufuna ndikusimikizireni chimene amakusakirani a MCP ndi chifukwa chonena kuti zonse zimene mmayankhula zinali zoona, ndi amafuna aziwe kunena kuti kodi amene amakuuzani ndi ndani. Choncho ndikufuna ndikupatseninso uthenga umwe paderadera mutitumizire kwa Lazarus Chakwera kunena kuti ife ngati akuchipani sitikuwafuna kuti akhalenso president ayimirirenso 2030. Reason yoyambirira atilephera Malawi kutilamulira muzaka zimene tinapasa, komanso ndi munthu amene samafuna kumva zonena zake, amangomva za iye yekha. Choncho uthengawu upitenso kwa akubanja achakwera kudowa, kumchinji, komanso kukasiya, kunena kuti amuyitane wawo amufunse kunena kuti kodi chimene akukakamira pa udindopo ndi chani. Mwina ayipisapo mwina ayipisirapo nangati nene kuti chani. Choncho chipani cha MCP chikunena kuti sichikuwafunanso Lazarus Chakwera kuti akhale mtsogoleri wa dziko, komanso kuti akhale mtsogoleri wa chipani sakufuna. Kusonyeza kuti anthu adanawo kufosa Lazarus Chakwerawo, iwo anda amene akuzikakamiza. Ngati kuchipani akukana nanga ife ku dziko tinena kuti chana Malawi, ifeso wina wake tinamukana kale pa 16, ndiolo abwereso kachiwiri pa 2030 tizaka naso. Choncho uthenga umenewu opita kwa Lazarus Chakwera kuchipani anthu sakuwafuna, akufuna munthu wina kuti ayendese chipani cha MCP. Ndikufuna ndithamange mmango kumene kundi kuunduna wa security, kumene kuli amukhito komanso kumene kuli achisale. Ndi unduna wa security muli ma department ambiri, muli immigration, muli home affairs, mene muli police, muli army. Ndi uthenga umene ukupita ku unduna umenewu. Ndimafuna ndipemphe unduna umenewu kunena kuti mukamafuna kuapasa anthu transfer, choyamba ndimafuna ndipemphe kuti taunikirane kuti kodi ma transfer amene tikuapasa anthuwa ndioyenerera. Simungamusamuse munthu kuchoka ku mchinji kukansiya ku Phalombe. Chonsecho munthu amene akusamukayi ali ndi banja lake ku mchinjiko. Tikufuna tithese banja, tikufuna tibwerese chani pakati pa anthu awiriwa. Mamuna akusala ku mchinji, mkazi tikunitumiza ku Phalombe. Amalawi ndithandizeni ndinoyo. Mamuna ndi mkazi akukhala ku mchinji, ndi wamkazi ndi wa polisi. Wa mamunayi akupanga ma business ake, anakhazikika kumene kwa kupanga ma business ake, kapenolo akugwiranso ntchito kumene koko ku mchinjiko. Ndi mkazi akusamusidwa kumapitisa ku Phalombe.
aboma tufuna tibwerese chisembwere nkatimu. Mkazi amene tikumpirisa ku Phalombeyo amakhala ndi zilakolako. Mamuna amene tikumsiya ku Mchinji amakhala ndi zilakolako za thupi. Tikuwafunira zabwino anthuwa. Wa polisi wina wasamusidwa ku Mchinji, mzimayi kumapita ku Phalombe, wamsiya mamuna ake ku Mchinji. Banja limene lipakuta 3 months litanena kuti lasokonekera, walisokoneza ndinda. Sa amene wapereka transfer. Ndendo funa ndipemphe kunena kuti tiyeni sitikukana kusintha ndi bwino, anthu tizasintha asamazolowere pamalo kuopa kuti aonongapo. Ndi njira ya bwino, koma tiyeni pamene tikupereka ma transfer amenewa tikuyeneka tichite bwino. Transfer imeneyi ndikupempheni mupite ku chipatala cha kumzimba mukatiperekere ma transfer ku chipatala cha kumzimba. Tikufuna mutiperekere ma transfer chifukwa kumene ku anthu akupasidwa transfer akukana. Ndiye kuli chizungu chija chokuti force transfer. Mukatiperekere kumeneko ku chipatala cha kumzimba kukubedwa mankhwala ochuluka kwambiri. Chipatala chimene cha kumzimba kukubedwa mankhwala kwambiri. Anthu amene akutibera mankhwala ku chipatala cha kumzimba kumene kutili ndi Andrew akuti Andrew Somaliladi kumene kumzimba. Amenewa amachokera kudetsa. Ndipo kumene kuli Apestido Ngoma amene akuchokera kudowa. Madolo amene akuba mankhwala pa chipatala cha mzimba. Kumene kuli Oliver Ziambo amene akuchokera ku Chitipa kwawo. Ndipo kuli Duo Galuwa akuchitipa. Ndipo kuli Prince Chirwa akunkhatapo. Aziambo ndi patron wa chipatala chimenechi. Ndipo amenewa ndi mwini wa chipatala chija chikuchedwa Ugwero Clinic. Angoba mankhwala uko ndikuwapitisa mu clinic. Kwa Samusa akukana transfer, sakufuna kuchokapo. Kumene kwa Minister of Health tikufuna mpite ku Mzimba Hospital mukatifufuzire. Mankhwala akhala akusowa, anthu ake ndi amenewa akutibera mankhwala pa chipatala cha ku Mzimba. Andrew, Pestido, Olive Ziambo, Dino Kalua, Prince Chirwa. Komanso kuli administrator kumeneko tikufuna mukati pangire chipikisheni kumeneko. Kumchinji chadzandiyani kumchinji ku police station. Ku police station ya kumchinji abwana OC komanso Mr. Chewe akuti sakufuna wa polisi wina aliyense amene abwere kumeneko akhale onena kuti sinchewa. Ndefunso ndilonena kuti kodi polisi ya kumchinji ndikudambwe kumene kukungofunika wometa eka ndi amene azigwira ntchito pamenepo. Tufuna mutuunikire achisale ndi amukitu mutuunikire ku Mchinji police station. Ndikudambwe kumene anthu akukanizidwa kunena kuti amene sana lowe dambwe sakuyeneka kupitako. Ndine Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM chifukwa cha nthawi ndilekeze pomwepa.